El Botox no solamente lo utilizamos para el tratamiento de las arrugas, también lo empleamos en diversas patologías. El día de hoy te voy a hablar acerca de una de ellas, el bruxismo. El bruxismo se caracteriza cuando apretamos nuestra mordida, rechinamos los dientes y esto genera como consecuencia que el músculo macetero se aumente de tamaño. Es ahí cuando aplicamos el Botox o toxina botulínica en el músculo macetero para contribuir al tratamiento y adicionalmente nos ayuda a perfilar la cara. Si tienes alguna de estas sintomatologías, te invito a mi consultorio. Soy la doctora Mónica Hernández Bulla, médico dermatólogo, clínico y estético.